Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Teddy Boy di channel Security Lumpat. Pada malam ini saya akan kembali beruji nyali di gedung tua. Jadi gedung tua ini sudah belasan tahun tidak dipakai oleh masyarakat di sekitar sini. Tapi kata masyarakat di sini, gedung tua ini pada malam hari terlihat ada sosok makhluk astral, dan makhluk astralnya tidak tahu bentuk dan tidak jelas. Jadi peserta untuk malam hari ini ada 2 peserta. Silahkan kepada peserta untuk masuk. Perkenalkan nama diri Anda. Nama saya Imron, umur 21 tahun, asal dari Kampung Bage. Ya. Terus perkenalkan juga nama diri Anda. Ya, perkenalkan nama saya Najwa Bedog dari Mangkubumi. Umur saya 19 tahun. Jadi ketentuan untuk uji nyali malam ini, Anda akan berdiri di sana atau duduk di sana sendirian tanpa ada penerang apapun. Apakah Anda atau kalian sudah siap untuk beruji nyali malam sekarang? Siap. Langsung saja kita ke peserta yang pertama. Silakan masuk. Jadi peraturannya, Anda berada di tempat ini selama 5 menit dan Anda akan diberi persiapan. Tolong persiapan. Dan ini persiapan untuk Anda. Ini lilin satu-satunya penerang dan Anda tidak boleh melewati garis-garis yang sudah ditentukan. Jika Anda sudah tidak sanggup untuk melanjutkannya, tolong lambaikan tangan. Apakah Anda sudah siap untuk melakukan uji nyali? Siap. Selamat untuk beruji nyali.
Apakah Anda sudah menyerah? Ya. Berarti Anda sudah gagal melakukan uji nyali malam ini. Kenapa Anda bisa menyerah? Apakah Anda melihat sesuatu atau ada bunyi-bunyi yang tidak mengenakan? Ya, tadi saya sangat janggal melihat sosok makhluk halus yang tidak nampak. Ya. Berarti ya Anda sudah gagal. Terima kasih sudah ikut serta dalam acara ini. Semoga Anda berhasil di lain kesempatan. Langsung saja peserta yang kedua untuk masuk ke podium. Jadi, Pak, persyaratan untuk beruji nyali, Anda dipersiapkan lilin. Jadi, lilin ini satu-satunya penerang untuk Anda di sini. Terus Anda tidak boleh melewati garis-garis yang sudah ditentukan tadi. Apakah Anda paham? Paham. Apakah Anda sudah siap untuk melakukan uji nyali? Siap. Oke, semoga Anda berhasil melakukannya. Silakan. Mana nggak ada apa-apa. Apa? Apaan? Ada suara nih. Apaan tadi?
air putih. Ya, selamat Anda lolos melakukan uji nyali malam ini. Bagaimana? Apakah Anda merasakan atau Anda melihat atau Anda mendengarkan sesuatu yang aneh? Tadi saya sempat melihat sosok putih di belakang saya, tapi nggak Gak jelas jelas. gitu. Gak jelas. Terus apakah Anda melihat atau mendengarkan Suara ada suara ada banyak? banyak. Ya, selamat Anda mendapatkan uang 10 juta dibayar tunai. Jadi pemirsa dimanapun kalian berada, ini hanya sekedar konten dan jangan lupa untuk terus menonton di channel kami yaitu Security Lumpat. Salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.